see on 30 mängida. Esimene käev oli siin kohe, siis kui Big Bandil võib sekkida. Ma viskas maha. Ma olen Daariomineeriga ja ühe massiivse sakkade tegin. Aga olen suhteliselt heas seisus. 25 000 ei ole midagi kadunud. Ja kui ma selle suure poti kaotsin, siis tulid kohe Eesti ärrasmehed ja toetsid emotsionaalselt, et sain kohe mängu tagasi ilusti. Ja ei kurda millegi üle. Oleks see ära tunnud, oleks mingi 80-90 000 praegu mulle stekke. Aga mis teha? See, that's poker. Kuidas sul lennuki pealt tulek? Kiire. Kõik ilusti sujus, jah? Täna küll, jah. Täna on tukmeid olemas. Kui laude jõudsid, palju blinde läinud oli juba? Tonni jagu ainult. Tonni jagu, jah. Midagi enda üldse. Kuidas üldine nagu, mulje on päevast algsest? Esimene kaks levelit? No pool levelit pigem. Ei, tõsalt see on hea, et laud on just ideaalne. Nüüd ideaalne. Tongid on kaks vasakule ja see on kaks Poker Starsi Pro ja siis tuleb kolm taiti ja see on üks naisearmist. Minu laud on, no ma arvan, üle keskuse tugev võibolla selle turniiri kohta, kui ma olen enne kuulnud, et väga pisid ja tänad on, siis mul on üks tõeline selline station ja siis mõned minuga samasugused online prood, kes ka alguses nagu ei harjunud ja värisid seal kätega, aga nüüd viimasel ajal nad hakkasid juba päris luusselt panema ja nad muidugi Daariomineeri, kes iga teise käe reisib ja mängib post-rock ka väga agressiivselt. Aga temaga, noh, minu plaan on nii, et suhtes tait ja valida sellid käsi, mis nagu showdownil on head ja proovida sinna showdownil võimalikult odavalt saada, et siis mul on tõenäoliselt parim käsi alati, et võtan vabalt asja.